International Day of World Indigenous People on 9 August, chini TTAADC bai chini Tripura ni capital Agartala o songchajaknai. Aro belai kheno dalbidal colorful ni bisingtwi, bibhinno cultural attire ni bisingtwi nai chini Tripura haste ni joto indigenous community ni borok rok participate khlainai. Aboni bagwi nai Circuit House ni simi chini procession wngnai, aro tableau rok tongnai, joto chini community tei tribes ni cultural attires ba uniform twinai, joto community head soho o procession no participate khlainai. Ebong o program no kitingwi nai chini Tripura haste ni governor bo inaugurator wngnai, a program wngnai Rabindra Bhavan no, hwnkhe chief guest wngnai chini His Highness Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya Debbarma, tai chini guest of honor rok wngnai TTAADC ni Honorable CM, Honorable Council Chairman, Honorable EM Education, tai chini Tripura haste ni Minister of State, Brishaketu Debbarma no khobwi nai joto MLA rok, MDC rok, aboni phataro bo bibhinno stakeholder ni borok bo haino o program o borok participate khlainai. Chini o program chengnai Circuit House o je procession abo chengsanai morning 10 AM. Aboni pore bibhinno route direction je tongo, o route direction ni bisingtwi chini je main program je function wngnai, abo wngkha Rabindra Bhavan o thangwi assembly wngnai. Aro governor phai sobainai 12ta, 12 noon rogo, hoitoba kisa edik sedik wngmano program, abo chwng officially chwng haino hai announce khlainai ba chwng abo prokash khlainai ba chwng ventilation khlainai. Governor wngkha chini mo program ni saklaimung tai o program ni kitingwi nai aro bibhinno je cultural tei costume rok aro live show wngnai. Aboni bagwi chwng bibhinno sub committee rok fully tini final se oro chwng achuklaikha chini TTAADC ni official soho jara sub committee tei committee rok o program no successful khainani bagwi nai tini main building TTAADC ni oro conference hall o chwng achuklainai mo siddhanto nakha. Ani bagwi nai joto hasteni lukurok, bishes khlai mo central wngnai Sipaijala, West District tai Khowai District, three district ni bororok fully chini je concern area ni MDC tai MLA rok borok kaham khe guide khlainai, lead khlainai, mo program o tubunai tai o program o participate khlainai. Mo wngkha 9th August International Day of World Indigenous People ni program no kitingwi nai chwng tini joto takhuk tai bukhuk chwngno hasteni lukurokno chwng publicly announce khlaimani chini program jai jai kheno mo program successful wngnai, boni bagwi jotono naithok khe colorful dress twinai mo program o jotono phaina bagwi kok.